Kita naik dulu bro. Oh, nah ini dia ada yang berbunga nih. Lumayan utuh kuntungnya. Ini pohon gede banget ya teman-teman ya tuh. Kita ngeri sebenarnya ada di bawah pohon seperti ini. Nah, ini dia. Ada yang berbunga ya teman-teman. Bunganya mirip merpati ya. Mirip burung. Ini lagi berbuah. Anginnya ngeri. Tapi di atas itu sepertinya ada Sirogin Pandurata ya. Di atas sana. Semoga tetap terjaga habitatnya di atas. Tapi kalau jatuh ya sudah pasti banyak yang ngambil. Ini baru kemarin ini kayaknya robohnya. Kita tidak mau lama-lama di bawah pohon yang besar ini. Apa reversa? Mulai. Sirih merah. Ketemu sirih merah lagi. Ini. Cantik sekali ya teman-teman ya. Semoga ini batuan kars di sini tidak ditebang ya, karena di sebelah itu sudah ditebang ya. Maksud saya ditambang. Kok ditebang? Kalau sudah ditambang ya ini akan jadi cerita aja nanti. Akan ada di buku-buku referensi. Reversa. Sini ada reversa teman-teman. Kita lihat bonggolnya. Nah ini kayaknya ukuran big ya, lumayan besar nih seukuran reversa. Nah ini dia bonggolnya. Ini dia udah dewasa. Ini bro, lumayan bro. Bonggolnya udah besar. Tingginya di pohon. ID-nya nanti saya taruh di bawah ya. Ini yang sempat viral dulu. Sehabis janda bolong, ini duda bolong katanya. Nah ini alokasi ASP ya. Sampai sekarang belum kita tahu persis ID-nya. Nah, ini plannya teman-teman. Tapi ini bukan princeps ya teman-teman, bukan. Sampai sekarang belum kita temukan ID-nya. Kita bawa sampelnya ke rumah. Nah
Ini dia teman-teman. Cantik sekali. Si duda bolong. Julukannya duda bolang yang ini. Alocasia sp. No ID ini sih. Ada yang bilang Princeps, tapi jauh ya kalau Princeps karena ini hijau ya. Ketemu Alocasia? Jarang. Itu bro, bulbo kah di atas tuh? Sepertinya ada bulbo film ya teman-teman. Sepertinya kita temukan Cornocervi mas bro. Itu bro. Nah, Phalaenopsis Cornocervi di situ. Sebentar ya. Itu teman-teman. Phalaenopsis Cornocervi. Nah, saya zoom ya. Nah, itu dia plane-nya di atas. Terlalu lihat. Nah, itu dia. Nah, itu dia. Ya. Kita masih manjat ya. Jangan tiru adegan ini. Sungguh sangat bahaya ya teman-teman. Tidak untuk ditiru. Sepertinya sebelahnya itu area javanica kayaknya. Nah itu dia teman-teman. Sudah diambil plane-nya. Lumayan tinggi. Sekitar 10 meter. Itu area bro. Ituin aja. Nah ya, ini area javanica. Tetapi yang sebelah itu Cornocervi-nya. Phalaenopsis Cornocervi. Nah ini dulu saya pernah temukan yang jumbo sekali di bawah. Nah itu dia. Anakan. Pasti ada indukannya di sini bro. Ini masih anakan. Dia masih anakan. Nah, ini dia. Tidak menutup kemungkinan ini masih ada indukannya yang besar di atas. Kita sudah di puncak teman-teman, puncak sebelahnya. Mudah-mudahan masih kita temukan Phalaenopsis Cornocervi-nya. Pasti ada di sekitar sini. Akan jauh dari tempat ini dia.
Phalaenopsis ponocervi di tempat aslinya itu suka banget dengan kayu-kayu yang kulitnya bertekstur kasar ya teman-teman, dan terutama tinggi dia. Kayu-kayu bertekstur seperti ini anggrek sangat suka sekali. Mudah-mudahan kita temukan Phalaenopsis lainnya di sini. Nah, kayu-kayu bertekstur seperti ini biasanya juga dihuni panda diare, sangat suka yang kulitnya bertekstur kasar. Sekitar sini pasti ada. Mendominasi ya sebenarnya. Kurang sekali bro. Hoya apa ini bro? Sepertinya ada beberapa hoya yang ini dia. Hoya apa ini? Kami tahu ID-nya. Kita dulu. Panjang sekali daunnya. Sepertinya kita ambil ya. Buat sampel. Ini dia. Lainnya panjang. Ini daunnya. Tapi ini sudah bisa saya pastikan buah-buah ya. Buah-buah dia buat kalau ini panjang ya. Kita temukan anakan Dendrobium anosmon.